An Leanbh, the baby. Tá an Leanbh ina colour, ina colour, ina colour. Tá an Leanbh ina colour, shh, shh, shh. Tá an Leanbh cuine, cuine, cuine. Tá an Leanbh cuine, wah. Tá an Leanbh gáire, gáire, gáire. Tá an Leanbh gáire, ha. Tá an Leanbh ithe, ithe. Tá an Leanbh ithe,